الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم وهو صادق الأمين اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أيها الحاضرون رحمكم الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله فقد فاز المتقون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد Sidang Jumat rahimakumullah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah pada hari ini, pada detik ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita nikmat yang besar, nikmat yang banyak.
utamanya nikmat iman, Islam, serta nikmat kesehatan. Yang kenikmatan Allah tersebut, yang kenikmatan yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan tersebut, kita wajib dan sepatutnya untuk senantiasa mensyukuri segala apa yang telah diberikan Allah, segala apa yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan menjalankan segala ketaatan, ketakwaan kepadanya, serta menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam semoga Allah Subhanahu wa taala limpah curahkan kepada habibana wa nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga para sahabat, dan mudah-mudahan kepada kita semua di sini yang berkumpul dalam rangka menjalankan perintah Allah, menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala, mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memasukkan dan menggolongkan kita ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa, ke dalam golongan orang-orang yang abrar, sehingga apabila Allah Subhanahu wa taala mencabut nyawa kita, kita termasuk orang-orang yang mendapatkan predikat muttaqin, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala tadi menyatakan bahwa janganlah kita semua mati kecuali dalam keadaan seorang muslim, yakni seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, di antara salah satu perintah Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman, Allah Subhanahu wa taala nyatakan sebagaimana yang khatib sebutkan dalam muqaddimah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Shadaqallahul 'azim, wallahu a'lamu bimuradihi. Wahai orang-orang yang bertakwa, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Karena sesungguhnya bekal yang terbaik yang harus kita bawa ke hadapan Allah Subhanahu wa taala ialah takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, dan berbekallah kalian semua sebagai umat Islam, karena sesungguhnya sebaik-baik bekal yang harus dibawa oleh kalian menghadap Allah Subhanahu wa taala ialah takwa. Wa qulu qawlan sadida, dan hendaklah kalian berkata dengan perkataan sadid, yaitu perkataan yang lemah lembut, perkataan yang baik, perkataan yang mulia. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada orang-orang yang beriman agar senantiasa untuk selalu meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk berbicara dengan perkataan yang lembut, dengan perkataan yang halus, dengan perkataan yang baik. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Selain Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk berkata dengan baik, dengan benar, yaitu yuslih lakum a'malakum, hendaklah kalian memperbaiki amal-amal ataupun perbuatan yang telah kita lakukan. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan hendaklah kalian memohon ampun, meminta ampun terhadap kesalahan-kesalahan yang telah dilakukan. Baik kesalahan yang telah kita lakukan terhadap Allah Subhanahu wa taala, kita harus dengan mengucapkan kalimat istighfar, astaghfirullahal azim. Jadi kita wajib untuk senantiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam hadisnya bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak kurang beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dalam sehari itu, yakni 70 kali. Sungguh sangat luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri
seorang nabi yang maksum, dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala akan dimasukkan ke dalam surga. Tetapi beliau selalu beristighfar, memohon ampun terhadap Allah Subhanahu wa taala, memohon ampun terhadap kekhilafan yang telah dilakukan. Oleh karena itu kita sebagai umatnya senantiasa dan bahkan harus lebih meningkatkan bahwa kita banyak dosa apa yang telah kita lakukan, harus beristighfar, memohon ampun dan maaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kita melakukan suatu kesalahan ataupun kekhilafan terhadap manusia, wajib senantiasa kita untuk memohon maaf terhadap saudara-saudara kita yang telah kita sakiti. Karena bisa jadi ucapan kita, perlakuan kita, perbuatan kita telah menyakiti orang lain, menyakiti saudara kita. Oleh karena itu kita wajib untuk senantiasa memohon maaf terhadap saudara yang telah kita sakiti. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Dan barang siapa yang taat terhadap Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang menaati Allah Subhanahu wa taala, menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, di antaranya tadi yang pertama adalah bertakwa kepada Allah, berkata dengan perkataan yang baik yang lembut, senantiasa memotivasi meningkatkan amal perbuatan, memperbaiki amal perbuatan yang telah kita lakukan, dan senantiasa memohon ampun terhadap dosa-dosa yang telah kita lakukan. Ini sebagai bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Allah Subhanahu wa taala nyatakan, wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Dan barang siapa yang menaati Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, faqad faza fawzan 'azima, maka ia telah memperoleh suatu kemenangan yang besar. Bahkan dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala nyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa ayyakunna khairan minhun. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kalian saling mengejek ataupun mencela satu sama lain, karena orang yang diejek boleh jadi itu lebih baik daripada yang mengejek. Dan janganlah perempuan-perempuan mengejek wanita yang lain, karena boleh jadi wanita yang diejek itu lebih baik daripada wanita yang mengejek. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, dalam khutbah Jumat yang singkat ini, marilah senantiasa kita untuk selalu meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala apa yang telah diperintahkan Allah, menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, dalam khutbah yang kedua ini marilah kita senantiasa tundukkan hati dan pikiran kita serta apa-apa yang telah kita miliki, menyerahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa apa-apa yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan dan anugerahkan kepada kita, senantiasa kita wajib dan kita harus syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk senantiasa mensyukuri terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على حبيبك وشفيعنا وكريمنا وذهرنا ومولانا محمد سلم رضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا ومولانا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر أقم الصلاة الله أكبر الله